Napi awinan, napi hikmah tiang pelinggih selalu tiang pelinggih teperinget, teperinget, teperinget. Marentan saq tebaosin, tebaosin ataupun tebace ayat Al-Quran, isiq Adinda Tuan Guru Haji Irham Fahmi, "Wadzakkir bi ayyamillah." Peringat ataupun tegur, ingatkan dengan hari-hari yang sudah Allah Subhanahu wa Ta'ala tentukan, yakni hari-hari bersejarah. Napi awinan atau kenapa tiang pelungguh perlu dait selalu teperinget? Bukan saja karena peristiwa-peristiwa besar, peristiwa-peristiwa luar biasa terjadi leq jelo tanggal 10 bulan Muharram niki. Laguq isiq kandang tiang pelungguh manusia memang araq telu sifat saq melekat leq dalem diri, yakni potensi dominan, fitrah asliyah, bawaan asli tiang pelinggih selaku manusia araq telu. Saq pertame adalah sifat uluhiyah, yakni ketuhanan. Saq kedue adalah sifat bahaimiyah, yakni sifat binatang. Saq ketelu adalah sifat sabu'iyah, yakni kebuasan. Saq sekeq sifat niki, ie saq teredaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni sifat uluhiyah. Manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Hanya satu-satunya leq telu sifat niki saq teredaq siq Deside Allah Ta'ala. Saq due sifat niki jaq adalah ndeq tekayunang siq Deside Allah Ta'ala. Ndeq teridhoi siq Deside Allah Ta'ala, yakni sifat bahaimiyah, binatang, sifat kebinatangan. Kedue adalah sifat sabu'iyah, kebuasan. Napi siq tandoq leq sekeq-sekeq dengan niki, apakah lueqan sifat uluhiyah, ketuhanan, ataukah sifat kebinatangan? Napi siq tandoq? Lamun sifat bahaimiyah niki artin adalah kebinatangan. Ciri khas saq paling ringan binatang niki adalah sebeng tilah. Sebeng tilah. Ndeq naraq ruen bede antare gaweq kenaq dait gaweq barang salaq. Ndeq bedowe leju. Meong umpame mangkin. Baruq te selese goreng pindang. Muq de bilin lalo mulu de sembahyang asar, lupaq tekodong. Muq meong niki meong lapah. Muq lalo baitang diriq meong niki. Timaq nyembis jangke lime, ndeq naraq ruen yaq bersalah. Ndeq naraq ruen yaq iniq ataupun sebeng yaq berobah. Dait bares de bini sembahyang Isya, muq de benge malik meong niki, ndeq iniq berubah sebeng. Pade ruen sebeng noneq saq paling antiq baitang diriq dait saq tebeng isiq ipin. Berarti paling ringan ruen ciri khas kebinatangan niki adalah sebeng tilah. Timaq jaq besambung balen kance masjid. Timaq jaq berderek bebontot kance masjid. Siq timaq berandangan lawang kance jebak masjid. Tetep endeng dengah dengan ngebang. Ndeq mele taek, ndeq niniq araq ruen nengkejut. Ndeq niniq araq ruen tenjot, ndeq mele dateng taek berjamaah ojok berarti dengan niki sebeng tilah. Lamun sebeng tilah berarti lueqan sifat binatang. Naudzubillah. Nah, sifat saq due niki adalah ie tepeririq siq Deside Allah Taala. Napi entan tepeririq? Tepentunang ke Al-Qur'an. Al-Qur'an niki jari buku pedoman, jari buku petunjuk, jari buku katalog petunjuk penggunaan. Marentan lamun beli sepeda motor, mun beli sepeda motor Vario araq buku panduan. Menintan tirupang, menintan starter, menintan lampaq, menintan penyalaq bilah, menintan ngerim, araq. Lamun beli motor Yamaha, ndeq mungkin pabrik ndeq sugulang buku petunjuk pade dait Vario. Semenuan juaq tiang pelungguh manusie. Laeq leq zaman Nabi Musa alaihissalam tesugulang buku petunjuk aran kitab Taurat. Zaman Nabi Allah Daud tepentun sopoq petunjuk aran kitab Zabur. Nabi Isa tepetunjuk isiq kitab aran Injil. Mangkin tiang pelungguh umat Deside Nabi tepentunang te Al-Qur'an. Alhamdulillah, leq Gobok Gempeng Dese Dasan tiang pelinggih sampun araq Mambaul Qur'an. Mudah-mudahan bau peririq keadaan masyarakat sekitar. Mudah-mudahan bau yaq sari jari salang solah, jari sayan berkah Gobok Gempeng niki isiq kehadiran Al-Qur'an. Karena leq antare keajaiban Al-Qur'an, masya Allah. Tiang pelinggih lamun teq robah Qur'an ndeq tao. Dait ndeq niniq terobah-robah Al-Qur'an niki. Ndeq niniq terobah-robah. Lamun wah kena Bismillahirrahmanirrahim, ndeq niniq berobah kance Bismillahirrahmanirrahim. Ndeq niniq. Yaq terobah baris doang ndeq niniq. Yaq terobah huruf doang ndeq tao dait ndeq niniq. Laguq masya Allah keajaiban Al-Qur'an niki bau nerobah tiang pelinggih. Bau nerobah pribadi tiang pelinggih. Bau nerobah ekonomi tiang pelinggih. Bau nerobah akhlak tiang pelinggih. Bau nerobah nasib derajat tiang pelinggih. Mun wikan aran Ustaz Sabar, nggih. Niki leq Lendang Simbe taoq. Laeq, ie jari supir montor, mangkin wah jari doktor. Nah, laeq, ie jari supir kontinental antara daratan, mangkin wah jari kori internasional. Laeq, ie jari pengadas sampi, tukang aret sampi, Ustaz Sabar. Mangkin niki wah lueq bedoen isiq napi? Berkat tiang pelinggih ndeq tao yaq robah Qur'an, laguq Qur'an mampu robah keadaan tiang pelinggih secara zahir maupun secara batin. Mudah-mudahan keberkahan tanggal 10 bulan Muharram niki, keberkahan Al-Qur'an, keberkahan dengan soleh, keberkahan dengan alim, mudah-mudahan tercurahkan tipaq tiang pelinggih, seluruh tiang pelinggih, adeq saq terobah gamaq zahir batin tiang pelinggih, terobah siq Deside Allah Taala, ojok saq lebih solah, lebih baik. Adeq wah solah keadaan terobah ojok saq lebih solah. Adeq wah solah malik adeq saq super isin solah. Adeq saq ndeq naraq bae ujung ataupun lebih atas malik saq mut tuju, terkecuali tiang pelinggih, wattaq radiyatan mardiyah, wattaq tiang pelinggih teredaq siq Deside Allah Subhanahu. Karena nenten araq upaq dengan saq teredaq siq Deside Allah Taala, terkecuali fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Amin ya rabbal. Ngiring bertahlil, berzikir, berdoa tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki sekedar bercerita. Mulai jelo Sabtu ataupun jelo Ahad saq uiq, araq batur tiang niki kenawe. Wantaq berazam, wantaq benazar. Lemaq jelo Kemis tanggal 10 bulan Muharram, niki bale tekumpul-kumpul bebuke. Bagi saq ndeq puase, timaq jaq ndeq puase, adeq saq dateng jok bale, nazar laloq, yaq ngaraqang buka bersama. Demen wah due jelo, malem Senen. Mun WA temalik. Borong gagal, ndeq jari. Borong jelo Kemis nu, borong buka bersama. Laguq lemaq leq malem Ahad taoq makan bersama. Ya kembeq nempun borong, isikan dan jelo Kemis niki, ie taoq naq tame ruang operasi. Tame ruang operasi. Napi jage penyungkan, kista ataukah tumor? Jelo niki. Muq jelo Senen, lalo malik jok niki rumah sakit. Borong naq operasi jelo Senen, jelo Kemis niki. Isiq kande ndeq naraq ruen penggitan penyakit niki. Antih sampe lemaq jelo Senen. Malik ngen WA malem Selase. Payun tebuka bersama, Tuan Guru. Te bale tengumpul buka bersama jelo Kemis tanggal 10 Muharram. Kembeq nangkam borong, angkam plimplan, angkam wah lito-lite, weh woh entan bejanji. Kembeq isiq kande borong teoperasi jelo Kemis, tesuruq tame lemaq jelo Senen. Alhamdulillah, udah. Baru berniat doang ya undang tebuke tanggal 10, wah entaq borong naraq penyakit. Mudah-mudahan isiq jelo niki mangkin terus ndeq naraq penyakit lemaq jelo Senen. Alhamdulillah. Maka tiang pelinggih silaq niatang kehadiran tiang pelinggih saq wah tegawe kesolahan kebagusan saq oleq oneq kelemaq sampai mangkin, niatang. Napi niat tiang pelinggih? Saq bedoe utang lueq, adeqn bau kesauran utang. Amin. Adeqn saq sungkan, adeqn saq sehat. Saq nyeke susah, tangkat penyusah. Amin. Saq ndeqman bedoe bije, adeqn tican bedoe bije. Amin. Saq ndeqman bedoe jodoh, adeqn aru teriq jodoh. Amin. Saq ndeq tekanggoq siq balu, adeqn tekanggoq siq balu. Amin. Ya Rabbal. Niatang, niatang, niatang. Nggih. Denden kediq-kediq entan ngiring beniat. Lueq-lueq karena innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Paling sugih Deside Allah Taala. Ndeq ne along, ndeq ne berkurang kekayaan Deside Allah Taala, isiq kande terus menerus nunas tipaq Deside Allah. Mudah-mudahan berkat zikir, tahlil, silaturahim tiang pelinggih, sedekah tiang pelinggih saq mangkin niki, segala hajat tiang pelinggih tercapai. Amin. Temurahang rezeki ente, amin. Teican keturunan saq alimin alimat, solihin solihat, bakti taat tipaq kedue dengan toaq, selamat dunia akhirat, berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Tegadingan umur tiang pelinggih dalam keadaan husnul khatimah, jari umat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. بسر الفاتحة وإلى حضرة النبي الفاتحة.